Aseggas-agi, Meḥmud Idebduben yeffeɣ-d lantrit. Tamurt n Lezzayer yeffeɣ-itt uṣelleḥ, xas ur tuhwan ara, teqqel-as d tamurt taberranit. Fransa, akken yebɣu yexdem, yettnaḍaḥ ass kamel iḍ kamel, ur tebɣa-t ara. Tettwali-t toujours d aberrani. Iṛumyen kifkif, fhem neɣ qqim, iḥric neɣ qqim, ufrar-d nnig-sen neɣ xaṭi, ad teqqimeḍ dima d win akken i yeǧǧan tamurt-ines, iruḥ-d ɣer Fransa akken ad yečč aɣrum d lḥeqq n wiyiḍ. Xas ad yebɣu ad iruḥ, ur yezmir ara. Syin sya d tisuqas. Rnu-yas diɣent dderya-ines, dagi i d-tekker di Fransa, d tagi i d tamurt-nsen. Ha-t-aya amek i teḍra d Meḥmud Idebduben. Xas ur tebɣa-t ara Fransa, yeqqel yetḥennec ɣer teɛdawit-agi i s-snumen. Ha-t-aya dagi deg ujardan, ṣṣbeḥ meddi, ad yettxalaq di ddunit-a. Ad yettaḍsa akka tikwal. Di tmurt, semman-as imigri. Di Fransa, ɛeddan 30 n lesna, qqaren-as ar tura d aberrani. Mi d-yeffeɣ deg uxxam-agi ideg i llant snat texxamin d uṣalu akked tkuzint, ad d-iruḥ s asekwaṛ neɣ s ajarden ad yeqqim. Allen ceɛlent, iɣab leɛqel, ad isqujjum deg uɣrum-agi yellan gar ifassen-is, ad s-tent-ittak i yetbiren d tileqmin. Ḥala afrax ur t-yeḥqiren ara di tmurt-agi. Ttaken-as nnuba d lemwansa i wagi i sen-d-ittaken aɣrum. Wama imdanen, telhiḍ neɣ diri-k, teṣfiḍ neɣ terkiḍ, tfehmeḍ neɣ tebbuqleḍ, ad teqqimeḍ kan akken d win akken i d-yusan agmaḍ-inna i waman ɣer Lpari, itett deg umur-nsen, itett ddula, i lḥeqq n wiyiḍ. Tikwal akka, yettemlil-d yiwen neɣ sin seg wid-nni i d wi yesɛedda lḥif ussan-nni imenza mi d-yewweḍ ɣer Lpari. Am netta am nutni, ur rbiḥen yiwet n tama. Abeɛda, surtout, teqqel-asen tmurt-agi ideg i d-kkren am tagi ideg i ttilin akka 30 n sna-agi ɣer deffir. Teqqel-asen d taberranit. Mulac, ticki i ikellex akka lweqt yettazzalen ur yessin ḥebbus, ad t-id-tafeḍ deg uxxam, icɣel-d seksu, neɣ ixdem-d tameqfult ibawen, neɣ ahat lɛeṣban, ad d-yenced tarwa-ines, Yeḥya akked Zehwa, akken ad ččen imensi neɣ imekli yid-s. Asmi akken ara d-truḥ tarwa-ines, amzun yeččur-as-id uxellaq urawen-is d lxir. Yiwwas akka imi d-usan warraw-is akken ad feḍren ɣer ɣur-s akka deg wass n lḥedd, tenna-yas-id Zehwa belli tura tfukk leqraya, teffeɣ-d d tabugaṭut. Yenna-yas baba-s: "Amek akka d tabugaṭut?" Tenna-yas-id Zehwa: "Tura akka ad xedmeɣ di la justice, yernu anebdu-yagi kan ad bduɣ axeddim." Yenna-yas baba-s: "Uh, a yelli, tamurt am tagi ad ternuḍ iɣeblan n medden, win yenɣan, win yukren, neɣ win yesɛan kra iɣeblan, ad m-ten-id-yawi s axxam-inem kemmini." Teɛreḍ ad s-tessefhem belli mačči d acu kan tewser tesserway lxaṭer. Tenna-yas belli d ayen nniḍen ara txeddem, ad tettɛemmir kan lekwaɣeḍ, akken kan ad yethedden. Ma d Yeḥya, netta yeffeɣ-d d ṭṭbib, yernu Meḥmud Idebduben, baba-s, yessen d acu i d ṭṭbib, fiḥel ad s-t-id-sfehmen, acku yeẓra azal-ines. Mi ara faken lmakla, ad qqimen ad heddren. Tikwal mi ara heddren warraw-is, ad ten-yettmuqul kan. Iḥemmel ad ten-yettwali heddren, ttennaɣen s tmuɣliwin-nsen yemxalafen, ma d netta ad ten-yettmuqul kan. Ad ten-yettmuqul ad yessusem. Akka deg wasmi i d-yekker, ama di taddart-ines, ama di Lpari, mi ara heddren wid i t-yifen, ad ten-yettmuqul kan. Ahat imi ɛeddan acḥal leɛwam-ayagi tura di lɣerba, yers diɣen ciṭuḥ wul-is. Lɣerba-agi, akken i sen-yeqqar i warraw-ines, am lḥebs ur nesɛi tiwwura, di tlemmast n ddunit ur teẓriḍ anda telliḍ. Ittmektay-d taddart-ines akken i d-ittezzi ufrux ɣer lɛecc-is. Taddart-agi i yeǧǧa, mačči d tarewla i d-yerwel fell-as. Iruḥ-d iḍfer-d aɣrum, dɣa yufa-d iman-is yewḥel di rrkeḍ n lweqt. Yeqqel yezzer di temda n tsusmi, yerna ɣer ṭṭmeɛ d tatut akked uraju. Yernu anwa ur yessinen ara Meḥmud Idebduben di Lpari? Xas Fransa tečča-yas leɛtab-ines, xas imdanen, d tinna d tasa uṛumi, d acu kan, limer ad d-tenṭeq Lpari, ad d-neṭqent tɣemmar-ines, yal yiwet ad d-teḥku tidet. D leɛtab fkan yergazen n tmurt n Leqbayel, atna dagi xedmen iberdan, dagi xedmen tiqenṭyar, dagi bnan les HLM, dagi d les jardins, dagi d nutni i yeɣzen amiṭru. Dagi d nutni i yeɣzen amiṭru. Dagi, nutni i iɣezzen amiṭru. Lḥaṣun, yal amḍiq yesɛa ccfawat-ines. Xas amdan yečča nneɛma n yiṣiḍ, yesbek wallaɣ-ines, d acu kan, ccfawat qqiment. Tikwal mi ara s-d-yuɣal wul, iḥekku-yasen-id i warraw-ines ɣef wasmi i d-yewweḍ ɣer Fransa. Yeqqar-asen-id, asmi akken i nezdeɣ deg Bubernyas, dɣa ad t-id-tesseḥbes Zehwa s leɛqel kan, ad as-tini, nniɣ-ak a baba, mačči Bubernyas, Montparnasse. Ad s-id-yerr baba-s, d ayagi i d-nniɣ, d ayen i d-tenniḍ akka kemmini i d-nniɣ. Bubernyas. Ad s-id-terr Zehwa, xaṭi a baba, mačči d ayen i d-nniɣ nekkini i d-tenniḍ keččini. Ɛiwed-as-id s deffir-inu, ales-as-id s leɛqel, Montparnasse, Montparnasse, Montparnasse. Ad yekres acenfir-ines Meḥmud Idebduben alamma yergagi. Ad yeɛreḍ, ad yeɛreḍ, ulac. Dɣa ad yessusem, ad yessensel allen-is, ad isewweq leɛqel-is, ad yeffeɣ seg uxxam, ad yerwel. Ruḥ tura ad teẓreḍ keččini ɣer wanda neɣ ɣer wacu i yettxemmim. Ur neččiḥ ara a sidi, ayɣer ara neččeḥ? D arraw-ines, ayɣer ara yeččeḥ fell-as? Xas ɣran warraw-ines, xas ufraren-d nnig n wayen tebɣa yemma-tsen, netta taṛumit-agi teqqel-as d cceḥna. Ur tt-yelmid ara xas ɛeddan 30 n lesna. Yebɣa ad d-yerr ttaṛ deg-s imi lɣerba-agi terẓa-t akken yettruẓ usemmiḍ ifadden. Yeqqim kan akken d afellaḥ-nni n taddart, di nniya, d asusam, xas yewweḍ-d uḍar-ines ɣer Lpari, arwiḥ-ines yejgugel kan deg uxxam-nni yellan dinna deg uqacuc di taddart-nsen. Yefka tarwiḥt-ines di Fransa, yufa-d iman-is ass-agi am tala-nni i ǧǧan waman. Akken ad iccekti, ur yessin ara, neɣ ur yezmir ara. Yeqqim kan akka dagi tura yettarju ad d-taweḍ tin akken iqebbḍen lerwaḥ, akken ad iruḥ akkin ad yesteɛfu. Ma d tutlayt-agi taṛumit, ɣer ɣur-s netta d tutlayt taberranit. Ad teqqim kan d taberranit, akken ula d netta ad d-yerr ttaṛ, akken i t-ḥesben netta d aberrani di tmurt-agi ideg yeǧǧa temẓi-s, di tmurt-agi iwumi qqaren Faffa. Lmut s-fell ur d-nuda, yif-it limer i d-steqsa, sɣum leɛyub-iw merra. Imi seg-i fukken tissas. Wis ma d aɣrib ara mmteɣ, neɣ yiwwas ad uɣaleɣ s akal i d-yessekren, leḥbab kud tturareɣ, deg uɣebbar kud mrarɣeɣ. Wissen kan ma d iɛeqlen, ma d taqcict-nni kelxeɣ, asmi s-nniɣ ad kem-aɣeɣ, taggara hujreɣ, ay hujreɣ rewleɣ. Amek ara tt-qablent wallen? Tseḥḥer-iyi lɣerba m leqwas, s uḍar-iw ɛefseɣ tissas. Di taddart rẓag yisem-iw, ǧǧiɣ lalla-s n tullas, di tala regment-tt tizya-s. Wwiɣ ddnub i yiri-w, ay afrux f ṭṭaq beddas, ɣef ucmit yecban hedras, fell-i ar teqḍeɛ, ar teqḍeɛ layas. Ad tezweǧ d win xir-iw. Ad textir aqcic yeɣran, Anɛamar i ten-ijemɛen. Mačči am nekk mu yefla lǧib, bezzaf yettazzal lawan, aṭṭan n temẓi d ussan. Ddwa-s bnadem ur t-iksib, nekk d ayen yečča yezman, s ufus i d-uǧweɣ qeḍran, ḍliɣ-t i wudem-iw, ay udem-iw yuzzan. Ur d-iggra deg jifer-iw weḥbib. Wissen ma d aɣrib ara mmteɣ.